Nah, ini dia nih adem tempatnya nih. Gua tanam di sini aja lah. Semoga bener ya. Nah, gue tungguin di sini lah. Lagi ngapain lo, Bang? Kagak, Tong. Ini gue lagi nanem tongkat sama batu sama kayu. Kata orang bisa jadi tanaman. Lo nggak salah, Bang. Ah. Itu mah cuman kata pepatah doang. Ih, lo kan, Tong. Iya.